Eh, sakik deh. Ko batal lah puaso dek. Uliokan ni lah. Pak Jarang. Ha, mano? Ndak ado lah. Dari rumah. Siapo lah ya? Tu, tu dia. Duduak lah. Ha? Lah ubek deh. Alun lai. Tu? Ni sagak pedih nah. Di apo, di mano itu deh? Tu ah, di ateh tu nah, den pai ka apo tadi? Pai caliak aia. Caliak tu guliang-guliang lah. Iyo. Kulukuran lah. Puaso partamo tu. Iyo, dek tu lah. Raso den kalau puaso apo, lai buliah dak batal puaso dek ko? Kan lai lah minum, Pak, deh. Alun lai. Alun lah dah. Alun lai. Eh, lamak apo keteh nah? Roti. Oh, kalau teh tu minum teh. Iyo, tapi kalau kuluku ko dah baa batal puaso nyo. Ndak ah, kan? Iyo, ndak lah, ado lah kalua kan. Oh, iyo dak? Iyo. Ah, iyo deh. Ndak pai barubek tu, barubek tu minum teh tu. Minum teh lah, lah dak? Minum teh tu. Iyo, ko dak sampai puaso den sampai apo yang lapa nah, Pak, lah. Iyo. Nah, kalau lapa, Pak, lah minum teh lah. Lah, lah, lah. Siko lah. Lah, pai barubek minum teh tu. Minum teh barubek. Minum teh tu. Minum teh tu, ka roti. Buliah sampai urang garik ko. Iyo dak, bisa minum teh tu nak. Iyo lah. Kancang dah buka pinang ya. Apo tapaso kancang buka pinang ko? Dek karano kini ko buni-bunian ko mode ya. Buni-bunian apo dah? Wah, corona ko ah. Ado pancarian-pancarian rusak. Kajo mancukia pinang kajo nyo. Kan piti masuak dah dah. Eh, kalau ndak dicukia pinang ko, bali apo anak makan kini ko? Anak yo ampek, ka dipikian. Harus amuah tak amuah kan harus ka mangubak pinang kajo lai. Eh, lapa paruik dinyo dah. Dah lapa paruik dah. Bapo ka lapa paruik eh, modeko eh. Kalau ndak mancukia pinang ko ah, indak makan anak ko rumah ko. Jadi pinang awak udah borongnyo lah salah lambek-lambek. Eh, bapo caro kalau nyo tong persen borongan ko mah, banyak sudah, banyak dapek hasil. Kau bian dah kopi ya? Eh, gilo ang. Dalang ang kini ko. Dalang, dalang tu apo dah? Ha, gilo mah urang bulan puaso mintak kopi. Rusak keimanan awak ini. Jadi dek gara-gara corona ko rusak lo keimanan. Dah, indak rusak dah. Eh, kena lalok lah, dah, apo dah, dah lamo dah, dah. 29 hari lewat puaso dah nyo. Nah, aku dah jalan lah, dah, dah. Iyo, iyo, kamu sudah ni, kamu. Capek dah, dah, lambek-lambek, ya. Iyo, kok ado buah, tak batal, nah. Ah, iyo, batal. Iko. Iko, nak. Iko ibu ni mah, ha. Tar, ah. Bu. Iko. Bu. Oh, Bu. Ni kok ado. Hah? Perawat pun itu. Ih, sekolah. Bu. Kok ka barubek, Bu? Dia pinjam kipeh, Bu. Kok angek-angek? Oh, sakik, Bu. Apo sakik ni, Bu? Kok tadi udah buek tadi di apo? Di Honda. Kok apo ubek, Bu? Tu baa caro, Bu? Ka bukua lah tensi lah, Bu? Iyo. Ha, ukua lah. Baa caro, Bu? Ukua, ukua lah, Bu, ah. Ha? Caro padiah lah. Mano nak sakik, Pak? Kok, ah? Kapalo. Tidak kapalo, kok, ah. Kok kapalo, Pak? Ha, ukua lah, Bu, dak ado. Kaki, tangan lah, Bu. Kaki. Kaki. Ha, iyo. Ha. Apo lah, Bu? Leman pulo, Pak. Hah? Leman. Dak, iko palo den, iko palo den, ah. Oh. Iyo, angek-angek dah. Iyo, angek. Iyo. Ibu angek lah, Bu? Dak. Ni puaso, Bu? Hah? Ah, ini ditak-ditak puaso, ya. Kalau bidan ko agak pandiam, ya. Iyo. Mungkin dek efek corona tu, mungkin jadi bidan tu agak diam. Iyo, kok nyik-nyik, ya? Hah? Nyik-nyik, ya? Dek kipeh, Pak. Dek kipeh. Mungkin parah, Pak. Iyo. Manangik-nangik sia. Nangik-nangik. Iyo. Ba, lai mano, Bu? Lai. Lai. Bara tensi, Bu? 300? Iyo. 300? Tinggi, eh. Nan luko. Kaki luko, eh. Tensi 300, kan? Iyo, biaso kalau tensi tinggi tu kalau tajatuah sakik kapalo ado, no? Iyo. Kalau Pak Ipen lah. Iyo. Eh, Ibu, kipeh lah. Ya. Nah, kan Haji Ibu bidan ni, ngangek. Tibo lah tu, ya, tensi kan. Tinggi dek gara ruko tu, Pak. Apalagi dek gara-gara nan lain, Pak. Itulah. Putiah kena aku amper tensi ni. Pak, iyo. Tu baa dah, lai tak baa dah makan ko dah. Apo se pakan, eh? Hah? Cubi. Apo, eh? Cubi? Yo. Ha, ado tu. Yang model-model daun-daun apo, ha? Hah? Anu, mau dikunyah-kunyah, ha, anu, eh. Tu ba olen ka bawa. Yo, saya kunyah tu, pun ka apo? Itulah. Ka tangan nan luko tu. Nah, tadi lah balango-lango, eh. Ado itu mungkin lah. Kok ndak yo apo pun lai. Jo daun salam mungkin bisa ni. Ang buek nan apo teh? Teh manih, cek? Teh manih pakai gulo? Yo. Pakai gulo nak? Yo. Roti? Eh, ni dak batah nak, bos? Pi ndak batah, pi darah apak banyak kalua. Oh, iyo. Yo, pi kalau lah darah banyak kalua, pi puaso lah batah. Jadi sampai lah magrib lah. Sampai lah magrib. Ah, Pak, apo caro Pak bacarito, Pak? Ndak bisa doh, Pak. Tu ka barujuak ka Padang? Iyo. Deh, urang corona ni, Bu, tu apo yo, kan? Dia tak ge dia. Ndak ado. Tu pakai apo namo, Pak? Apo tu? Cik? Pakai apo, ah, namo? Oh, mantel. Ah, iyo, pakai mantel lah. Ka Padang lah. Pakai mantel plastik aja lah, Bu. Mantel plastik, Bu. Ah, deh, deh. Jauah lah, Pak. Barapo kali? Mau ubek aja dah. Tu barapo kali yo naiak ojek kadang? Naiak ojek, jan naiak ojek dah. Jan. Tidak buliah naiak ojek ka Padang dah. Oh iyo dak? Yo. Harus sameter lo jarak. Sameter lah jarak duduak tempat tu. Jadi, ma Pak ka duduak jan dah? Iyo dak? Ah. Di ubek di rumah lah, ubek kampuang lah. Ah, ubek kampuang tu lah. Yo. Ah, iyolah, Bu. Ah, bayia, Bu? Lain dak? Indak. Ah, indak, Bu. Ayo, kasih, Bu. Indak, Bu. Eh, padiah leh. Eh, jan lupo makan, apo, Bu? Oh, urang puaso ni, Bu. Ka balai mambali sipuluik, dibali ari lah patang. Cuik iko bana paik iduik, tapaso karajo mangubak pinang. Babuni lah musik di aia Sungai Lasi. Urang ka balai jambatan tabaka, alangkah nasib tibo di diri, samanjak mulai karona kawan ai. Luruih jalan jambatan tabaka, oto manampuah dari Solok, dek gara-gara virus karona, tangah malam mato tak lalok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, alun je sudah, Daman? Deh, bulan puaso ko ndak bisa dirasak karajo. Iyo. Apo caro bulan puaso ko dirasak ko, palu lah ka tumik aia. Itu apo lah ka dibuek anu apo? Minum. Itu tak ka mungkin rusak keimanan mah. Yo sosak juo poruik deh. Itu mangkonyo keimanan tu dijago. Kan Al-Quran pernah mangecek dalam surat Al-Baqarah mah, ayat 183. Ah, iyo, iyo, iyo. Apo kato Tuhan mah? Hai orang-orang beriman. Diwajibkan atas kamu berpuasa. Ah, tu. Jadi puaso sakali satahun awak puaso. Jadi dek gara-gara corona kini ko awak ndak ka puaso lo. Iyo, itulah. Hai, ndak. Lah, apo masak antah lulakang Daman kan lai siko buko ko, nak? Ah, ndak bisa siko buko. Age, lah siko apo lo, ine di ka ditingga sae lah, leh dah. Eh, ko ebo lo, eh. Ha, apo dek lolok? Oi. Oi. Eh, apo dek lolok? Tolonglah Daman di balakang tan, nah. Apo ko, Rik, ah? Eh, puaso ulak. Jagolah, lai. Lah. Ha, iko apo dek tu kopi lah ko, eh? Eh, kopi udah tadi. Kopi sahur tadi, nah. Eh, buliah biang ini. Ah, mau diabian, lah. Ini, mubazir, nah. Ah, tolong masak, Cik, ah. Lolok, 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 eh, toruih. Baru puaso partamo lah pas, eh. Ah, tompek si Atar, cek lu, Daman. Kan agak Daman siko surang, nak. Sampai sudah lah. Lah, apo dibawa bantal, eh? Kalau lolok tompek si Atar, eh. Kalau lolok, ah. Tinggal lah. Ih, adok sae laki. Banyak lupo, Pak, Pak. Itulah. Jatuah lah ka Honda, tapi badan abih dah. Guliang-guliang dah, Pak. Itulah. Ya lah. Berapa lamo dah dah? Pak Jarau. Banyak anu. Ha? Sencik, anu sencik. Rosak lo ngok Honda ki dah. Ada apa kaki? Kau sudah buat lah Honda dia. Tu. Eh, apa dek kalukuran model iko? Ko iyolah kah? Iyo. Eh! Sakik. Padiah. Banyak. Oh, nyo kecek urang ka batobuah, capek sehat dah, nah. Iyo, jan, jan, kecek urang pakai air radiator, ubek, eh. Eh, iyo, dak. Iyo, jan, tu lah baru ubek. Lai, kecek si Atek tadi ka apo, cek? Padang. Iyo, ah, panjang lah. Iyo. Eh, sekarang padiah lah. Padiah, eh? Tu apo keceknyo lah, tu lai baru ubek. Barujuk ka Padang. Iyo, barujuk ka Padang. Barujuk ka Padang. Iyo, parah nak jurang. Iyo, mungkin dek apo mah, dek sadonyo ko main kalukuran, dado apo, dek tompeh. Dado lai dak lah. Kapalo, kapalo. Ndak. Kapalo siko. Kapalo siko dak, siko lah. Aspal tu ah, aspal aman. Ndak di aspal lah, di Honda ya tu, Ri. Di Honda. Iyo. Guliang-guliang Honda, Ri. Tagaliciak ni, yo, baa apo dek panyebabnyo, baa apo, ha? Tagaliciak, tagaliciak. Antah apo, kan pijak tasialia dah, masuak ka Honda. Di Honda? Idak, jalan kaki. Kok disaparai? Ko? Itulah, dak taruang dak pun ado rumpuik. Atu bilo ka barujuk ka Padang? Iyo, kami kawanan, ah. Apo istilah ka apo, ka Padang dak buliah kini, yo? Iyo, dak buliah dah. Harus pakai mantel-mantel tu, ah. Iyo, man. Iyo. Tu apo caro lah dah? Iko dipareso dek angek badan, iko lo nan konai kan, nak. Cubo se ubek kampuang apo, eh? Ka siapo ka barubek? Eh, ngori den mancolek. Uman, uman, namo bisa dah. Pak Uman ni kini ndak narimo apo dah, kecek. Ni lockdown. Luko-luko dah, caknyo. Ko anak si Wawan nyo baok-baok lo tadi, eh. Ko anak siapo, Bang? Si Wawan. Oh. Tetangga. Cak ni ko lah baranak lagi, Len. Yo, alun, leh. Yo, dak tahu kami, leh. Ah, kuah. Nyo santiang wana anak. Angko kecek. Leh, dak ka mapo, dak? Anu, dak? Mambaok, manggia-manggia. Ayo, manggia-manggia, dak? Manggia, ah, manggia. Ah. Tu apo lah, Pak Joran? Iyo, iyo. Nak pai ka dukun tampek siapo tu, ah? Ah, yo, tampek si Dika barubek matang lah. Tu kancang biaso lah. Sidar. Tia sidau. Tia sidau tu, tia sidau. Oh, kau tia dah. Heeh. Tu lai capek dah, dah. Ah, biaso tia capek je ludah, namo sehat dek nah. Ah, iyo, iyo, tia. Ndak cubo lah ka jaman pagi, dapat tu. Awak ka pai gitu apo? Cubo yo dapat tu. Kini. Nyo, ayo ludah pagi, ayo ludah pagi. Ndak, bialah, bek sidau tu, se, sidau tu bisa nah. Bisuak se lari lah, lah agak sonjo. Ah, bisuak bek sidau lah, yo. Urang ka buko lo lah. Yo. Ah, tu baapo batal puaso dak, eh? Ndak, tadi lain, ndak lah, tadi cuman minum sajo. Yo. Minum ni batal lah puasonyo, eh? Mano batal? Bukan ndak ka minum. Iyo. Ndak, darah pila kalua. Oh, kok gulo darah, oh, deh. Iyo, darah kalua tu babeh ni, iti ke gulo deh. Batambah roti ke? Hah? Roti. Yo, beko den takuik dak sampai lo magrib ko. Yo. Puaso partamo pi, jak. Barek pi. Puaso tuo, ha? Puaso tuo, ha? Yo. Iyo tu lah, den pai barubek, den pai sehat lah, sakik paruik den. Sakik paruik. Ndak makan mungkin. Ndak makan, ndak makan, sakik mah den, ha, den. Kok puaso ndak bisa, tu den tanyo ka si Atar nak, bisa ndak sakik mah, ko nak puaso gitu. Yo, sakik mah tu, ha? Ha? Sakik mah, kami samo-samo kami sakik mah, ha? Kok sakik mah, cek mah? Ah, iyolah. Iyo, samo sakalian se lah, Wak. Iyo, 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 pakai cek apo den nak, ka masak dulu nah. Ka masak. Lah, beda sampai dokter dulu. Yo, den ka pai lo lah. Ni pai lo, pai antaan Pak Jorong lo. Nah. Iyo. Lo, Pak Jorong. Yo. Iyo, aduh, aduh, capek sehat, Pak Jorong. Ka mano awak lai, kah? Duduak siko lu, yo, nunggu tu buko se lah siko lu. Lah, langsuang se lah tampek siapo dah. Entah ado ubek beko kan. Eh, ndak usah lah, baliak se lah, pulang lai. Lah, baliak lai. Ndak usah lah, nyo beko mancari apa kah? Puaso, Bang, Bang? Iyo, ah. Iyo. Iyo, nah, yang puaso. Iyo. Bang nak sahur dah, Diang. Ama Bang nak masak dah. Gilo lah nyo, batal lah puaso awak lah. Dia buat iko ah. Beko se wak ulang puaso awak liak. Kan urang lai ngaji-ngaji deh, Bang. Wak batalan se puaso awak lah. Eh, buliah dah. Lai. Lah, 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 lah. Lah, buka lah. Di Malaysia, aku Malaysia. Bekas tak? Gila, gila. Oi, apo kalian ah? Indak, nyaman coklat ko. Nyaman coklat apo kalian makan ah? Kucil makanannyo. Masuk kalian ah? Indak, si Pun, indak, ayo, urang nyaman coklat tu, kucil nyo makan eh, deh. Eh, aduh, jadi urang puaso, buka-buka coklat je. Kucil makan. Abang nyuruh tadi, nah. Nah. Eh, samo kalian baduo. Buang tu ah. Ini kan tak jua. Yo, kalau untuak bajua, beko sudah buko, buka, beko kalian makan. Terus tu ah. Beko sudah buka, beko kalian makan, puaso kalian ke. Bila lapar, nah. Apo dek lapa, kan lai sahur tadi. Dah. Apo dek dak sahur? Talambek jago. Apo dek talambek jago? Dak ado amak dah. Dak. Eh, manangguang sabonta lai urang apo asar nah. Beko se lah, bisuak se, bisuak tek jago paso. Kini dak usah bata-bata paso. Tapi lah, lai. Tapi lolok, lolok bia dak apo. Ambiak ni, Bang. Bloper. Aduh. Bahkan, bahkan kami. Udah puasa? Anak lapar? Makan lah pasti. Kita ndak puasa lah. Nah, kita ndak. Pak Jorong suruh ni, eh. Nan puaso ni, eh. Bulan puaso syuting di mobil. Yang minta pisau sini. Ke aurat. Aduh, aurat.